Manipur-gi saktam kaiba yaroi amadi thugaibasu ngamloi loinana Hiram Amatada compromise Touroi Haina Akanba Wafam Thamkhre Haina Chief Minister and Birena fongdokkhre. Ngasi taranithoi suba Manipur Legislative Assembly gi taruk suba mifamgi wahang paukhumgi matamda sugnu GMLA K Ranjitna hanglakiba Manipur-gi Union Territory ama Pinaba Jun Kunmarida Churachandpur Kangpokpi Fairjol amadi Tengnopalda chatkiba rally adu lengakna ayaba pikibra haibagi paukhum piraduna wafam asi mahakna fongdokibani. Chief Minister na makha taraduna Manipur kaidanaba thabak laukhatli haibasi lengakidi yamna senglaba wafamni. Taurakadoriba asi center lengaknani aduna center lengakta Manipur-gi saktam asidi Manipur-gi miyamgi wa amata tadana taubo yaroi haiba wafam yam kanna thamkhre. Democracy nina freedom of expression na chingba kharada yengbani ka hena henjilakpadi yaroi haina fongdokhi. Freedom of speech, freedom of expression, freedom of gathering, public ki moigi haining iba khoning badusu yaringai anti-national oiba anti-state oiba pot to hondana basu honaba adugi potuni. Adade yam ka hena soi khoina hekta kaptuna khotuna tawrubasu yadaba adugumbagi potne aduna intelligence paw leiragasu hujiki potu suddenly adamaina moidi ahanbada moina haidi mi khara khatani sumna tawgodabni hairamgani adagi suddenly mi thomjalakwa nakan dagi lambi nakan dagi tholaga tawbuguma adugumasu thoktabana nate aduna adugumba singdudagi suddenly oigibadu thokpani adu thokpudu ikoi democracy nina freedom of expression, freedom of gathering, freedom of expression gi madugi dusu honor tawdaba yadaba government amoina adugumba potu de ko yam hardly hekta deal tawbudu nungaitaba yadaba leibagi tawbuni adu situation na yarta mafam de ko edum phari puli aduga henjel lapodi yaroi